El bruxismo es el término con el que se conoce el rechinar de los dientes, bien sea de día o de noche. Los síntomas más frecuentes del bruxismo son el dolor de cabeza, de mandíbula, de oído, el desgaste de los dientes que puede llegar a producir sensibilidad dental o los problemas de la articulación temporomandibular. La causa más frecuente del bruxismo es el estrés, aunque pueden existir otros factores que desencadenen su aparición, como podría ser una mala alineación de los dientes. En una revisión rutinaria, tu odontólogo puede detectar si padeces bruxismo e indicarte una férula de descarga u otro tipo de tratamientos como la fisioterapia.